Tahtsin alustada videot sõnadega, et täna on neljapäev ja kell on 6:10 hommikul. Jäin endas kahtlema ja vaatasin järgi. Tuleb välja, et täna on hoopis reede. Päevadel siin väga suurt tähtsust ei ole ja tegelikult läheb kõik segamini, sellepärast kõik päevad on ühesugused. Igal juhul. Täna on siis reede. Kell on 6:11, 23. mail ja me oleme praeguseks jalutanud juba 151 kilomeetrit. Santiagosse on jäänud 625 kilomeetrit. Ja tänase päeva plaani jääb irooniliselt 3 varianti. Logroñosse on 10 kilomeetrit. Seal Jay naljatleb, et tema läheb rongi peale. Tõenäoliselt küll mitte, piirdume seal hommikusöögiga. Siis linna nimes enam ei mäleta, aga üks jääb 22,5 kilomeetrit ja siis on 29 kilomeetrit. Tõenäoliselt emma-kumma me neist peame valima, sellepärast et sealt edasi järgmine teeks juba kogu distantsi pikkuseks 35 kilomeetrit ja seda me tõenäoliselt ette võtta ei taha. Tänane hommik on selles mõttes võib-olla üks kõige raskemaid. Eile magama minnes pea hakkas valutama. See on mingisugune külmavill siia suu sisse tekkimas. Ja kuidagi pea on ka veidike paks ja kurk on valus. Sai hommikul siin natuke mõned rohud võetud. Vaatame, kuidas see asi siin päeva peale siis arenema hakkab. Ilm on võrdlemisi sarnane eilsele. Hetkel on kuskil 8 kraadi. Lubab seal keskpäevaks 16 kanti ja sealt edasi ka natuke kõrgemale. Eks vaatab, milline see olukord siis on, kui see aeg ette jõuab. Võib-olla veel ühe olulise asjana ära mainida, et me saime omale ühe teekaaslase. Lisaks tavapärasele Jayle, kes on siin paremal pool, on meil ka nüüd üks saksa kutt pundis. Ja saksa kutil on selline huvitav kepp, mille ta oma isaga koos kuskilt oma aiast võttis, mis on nüüd iga kilomeetriga järjest lüheneb. Eks ma proovin ta päeva peale ka nõusse meelitada ja videosse siis oma lugu rääkima. Ja praeguseks siis siit poolt kõik. Jätkame seda teed ja eks ma püüan olulisematest asjadest siis ka teada anda. Üle pika aja on esimesi meenutusi ka kodusest Eestist. Selline Männisalu ja jalakäijate tee siin tee kõrval tundub võrreldes selle Pürenee mäestikega ja mis me siin varasemalt oleme kogenud kuidagi tavapäratult koduselt. Läheneme Logroño linnale, kus siis väidetavalt elab 150 000 inimest, mis on päris suur. Ma arvan, et järgmised 2 tundi me veedame vähemalt siin linnas. Nii, tundub, et me oleme jõudnud siin teel Logroño linna järgmise mingisuguse leti juurde, kus saab templi. Buenos días. No. Buenos días. Oh. Yes, I'm right there. There's some school stuff here. Yeah. We'll see. So you're getting a stamp? Yeah. I mean,
okei. Potimajandus täiesti uuele tasemele viidud. Nii, kell on 8 hommikul. Oleme jõudmas Logroño linna. Siin on meil 3 eesmärki. Kõigepealt otsida mingisugune kohvik, kus midagi süüa. Siis meil on meie sõber sakslane, keda me kutsume Gandalfiks, kes jalutab selle kepiga. Tal on sellega mure, see on juba praeguseks muutunud 10 sentimeetrit lühemaks, kui ta oli varem. Ja me peame midagi välja mõtlema, kuidas seda edasist kulumist vähendada. Et seal on see probleem, et see puu hakkab lõhenema sealt altpoolt ja meie mõte on siis seda lõhenemist kuidagi ära hoida. Ja kõige parem mõte, mille peale me oleme tulnud, on ots MacGyveri teibiga siis hästi tihedalt kinni teipida ja loodetavasti see siis takistab sellel puu otsal rohkem laienemast. Ehk et siis otsida MacGyveri teipi ja muidugi viimasena on siis linnast läbi jalutada. Arvestades, milliseid maalilisi vaateid me oleme varem eelnevatel päevadel kohanud, siis see linnast läbi jalutamine on alati selline, mis kõigis tekitab tunnet, et väga paljud veel suuremates linnades isegi võtavad liinibussi ja lihtsalt sõidavad läbi nendest. Tuleb välja, et meil on tegelikult üks probleem veel. Nimelt meie saksa sõbral ei ole õnnestunud siiamaani sularaha välja võtta. Ta ühes pangaautomaadis 2 korda proovis oma PIN-koodi sisestada, aga pangaautomaat mingil põhjusel talle raha ei andnud. Ja nüüd ta ei julge enam seda 3. korda teha, sellepärast, et mine tea, äkki pangaautomaat sööb ta kaardi ära. Ja nüüd me siis tulimegi siia Logroño linna suur ja otsisime esimese ette jääva panga, kus ta siis saab oma muredele loodetavasti mingisugusegi lahenduse. Aga huvitav asi on see, mida ei ole ennem ka varem tähele pannud, et selleks, et sinna panka minna, me pidime natukene tee pealt kõrvale kalduma. Ja vähemalt 3 inimest on püüdnud meie tähelepanu ja tulnud ja näitavad, et see rada läheb hoopis kuskil teisele poole. Ja siis me seletame, et et kõik on hästi, et me teame, mis me teeme ja kus see rada on, et me lähme ainult siia kuskile panka. Ja ma ei teagi, millest see siis on. Et äkki on need Hispaania inimesed selle Camino ja palveränduritega kuidagi nii tihedalt seotud ja tahavad olla abivalmid. Aga jällegi milligipärast tuleb selliseid paralleele teiste ja rohkem kodusemaste linnadega, kus igaüks muretseb ainult enda asjade eest ja igaüks vaadab ise, kuidas ta hakkama saab. Et see on siin natukene teistsugune. Inimesed on rõõmsamad, abivalmimad, naeratavad rohkem. See on asi, millega hakkab vaikselt juba ära harjuma. Aga nüüd siis vaatame, kuidas meil selle pangaga läheb, kas ta saab siin asjad korda või ei saa, siis lähme otsime süüa ja siis jalutame edasi. After you, sir. Nii, 3.50 eest on siis see meil hommikusöögiks väike tee ja soojaks lastud saiakene ja siin vahel väga palju olegi. Muna, peekon. Good.
Patrick. So what did you get? Egg and sausage. €3.50. An Americano. Americano. I had €3.50 as well. I had €3.50 as well. What did you get? A sandwich and tea. How much you paid? $5.90. Oh, you had a bagel and the hot chocolate. Nii, on kätte jõudnud see aeg, kui meie sõber Jay on otsustanud, et ta ikkagi läheb koju. Meil on olnud lõbusad 4-5 päeva ja ma sain ta nõusse, et ta jätab meile hüvastijätuks siia videosse ka mingisuguse mälestuse. So Jay, here's the mic. Just say something nice. Well, I'm just going to say goodbye. For me, my Camino ends here. It's not what I wanted, so I'm going to head home back to the sunshine in the south of Spain. I wish you all the best. Thank you. Well, it's been very nice meeting you, and we have had fun a couple of Good days. good days. Yeah, so it was nice to meet you. Yeah. So take care. Yeah. Have fun. I'll write to you when I come to Spain. Oh yeah. I will comment. You do. Only 22 kilometers today, not good enough. We'll do 40 for you. Yeah, 100 kilometers. I'll do. Bye. No nii. Mis ma oskan öelda? Tegelikult teadsin alati, et see päev tuleb. Kas ta tuleb siin Logroños või tuleb ta Santiagos või tuleb ta kuskil mujal. Kurb on ikka. Sellepärast, et me oleme 4 päeva või 5, no täpselt enam ei mäleta. Hommikust õhtuni teinud asju koos, jalutanud ja tema on olnud see, kes räägib teiste teelistega hästi palju, teab seda kohalikku kultuuri ja olustikku, mida tellida, kus. Mul on olnud väga lihtne. Aga nüüd on see läbi ja nüüd me oleme oma sakslase sõbraga kahekesti ja alustame uut peatükki. Ja jalutame siit edasi ja vaatame, mis nüüd siis saab. Gracias. Aquí. Okay, let's go. Leidsime siin õnged ja see on huvitav süsteem, et see kaldaäärde, ei tea, kas nad siis löövad ise selle sisse või mitte, aga õng seal peal püsib ja siis igal ühel on erinev süsteem, et siin ühel härrasmehel on selline kujukene pandud, et kui kala otsa tuleb, siis eks ta hakkab siin ilmselt. Ma arvan, et viimased tund aega me oleme küll jalutanud enam-vähem täpselt siin sarnases pargis, mis siis tuleb välja, et ühendab seda Logroñot ja seda järgmist linna, kuhu me minema peame. Ja see on täis olnud üllatusi. Me kohtusime oravatega. Seal oli üks kohalik härrasmees, kes neile pähklid söötis ja nii kui me sinna
ligemale läksime ja küsisin, kas tohib filmida, siis ta lahkelt pakkus ka neid oma pähkleid. Siis, nagu just varem näha oli, siis siin järve kaldal püütakse kala. See on selline huvitav kombinatsioon piknikust ja kala püüdmisest. Et need õnged, mida ma just näitasin, need kuulusid tegelikult ühele vanematele härrastele, mille laud oli siis mõnikümmend meetrit eemal. Ja nemad tegid seal oma pikniku ja jõid õlut ja grill käis laua ääres. Ja eks nad siis elavnevad, kui kala sinna otsa tuleb. Ja siis peab vaatama veel sinnapoole ka, aga siin filmimise hetkel ma nüüd panin tähele, et seal taga on mingisugused korstned ja seal on sees mingisugune tuli, et korra läheks vaataks, mida seal siis küpsetatakse. Ja me oleme kuskil poole peal, seega et see on olnud selline hästi mõnus jalutuskäik pargis, mis on jällegi suur vaheldus sellele, mida me oleme kogenud siiamaani. Vaatame, mis seal siis künka taga on. Ja ma arvan, et mis siin on see, et inimestel on siis võimalik tõenäoliselt oma kaasa toodud liha siin samas küpsetada või tegelikult miks mitte ka mingisuguse kala, mille nad siit järvest kinni püüavad ja siis kohe ära teevad ja kohe ära söövad. Igal juhul marumuhe värk. Me oleme siin oma ei saa öelda tegelikult uue saksa sõbraga, me tegelikult oleme juba paar päeva rohkem või vähem üksteist näinud. Eile oli esimene päev, kus me siis rohkem tuttavaks saime ja koos käisime õhtus söömas. Ja nüüd pärast siis Jay lahkumist on meil olnud võimalus veelgi rohkem omavahel tuttavaks saada, sellepärast et enam ei ole seda nii-öelda kolmandat ratast vankri all. Mitte, et see oleks kogu aeg asi olnud, aga arusaadavalt nüüd on vestlused teistsugused ja võib-olla saab uuesti rääkida neid lugusid, mida varem Jay oli juba kuulnud. Et selles mõttes, nagu öeldakse, et üks uks sulgub ja teine avaneb. Nagu ma varem juba ütlesin, et eks natukene kahju on ikka, aga samas see kõik käib Camino juurde. Inimesed tulevad, inimesed lähevad ja sellega harjub ja see ongi loomulik. Tundub, et tegemist on siin pargis kodustatud oravatega. Nad on nii harjunud sellega, et neid sööretakse, et isegi mina läksin tühjade kätega. Ja no vaevalt mul see mingisugune pähklil veel näppudel küljes oli. Aga tulevad nii lähedale, vaata, et saab peaaegu katsuda neid. Eks see suures toitmisesse inimsõbralikkus neil on tekkinud. Oleme nüüd jõudnud järgi ka teistele teelistele. Siin on meil ka veevõtu koht. Nüüd me oleme pargist jõudnud välja ja oleme jõudnud nüüd jällegi viinamarja kasvatusse ja tee on muutunud palju kruusasemaks ja sarnasemaks eilsele. Ja ka nii nagu eile läheme siit sinkedi-vonkedi ülespoole. Meil selja taha siis jääb, kus me tulime. Seal on see järv, kus kala püüti ja selle linna, mis seal taga paistab, see on see Logroño, millest me läbi tulime. Ja siis siia vahepeale jääb see park, kus me neid oravaid toitsime. Siin on jälle siis üks huvitav nähtus, kus on hakatud mingisuguseid asju tegema ja siis on seda tehtud järjest veel ja veel ja veel. Et siin aiaküljes me näeme erinevaid riste, mis ei ole isegi kõik mitte nööriga,
vaid kuidagi lihtsalt sobivate puutükkidega niimoodi kokku sobitatud siia võrgu vahele, et need moodustaksid sellise ristikujutuse. Ei teagi, kas sellel on nüüd jälle siin mingisugune põhjus, miks see siin on, või on see, et keegi on alustanud ja siis on see asi läinud käest ära. Mõni on siin isegi nööriga nagu natuke rohkem vaeva näinud. Igal juhul siin tee ääres suunaga Navarreta poole selline nähtus on. Kui ma nüüd ei eksi, siis tegemist on ühe ajaloolise veinitehasega, mille juured ulatuvad aastasse 1898 ja üks tuntumaid veinibrände on Don Jacobo, mida me näeme ka selle torni juures oleval sildil, kui nii võib siis öelda, mida toodetakse traditsioonilisel Rioja viisil. Siin väidetavalt sellel territooriumil asuvad ka 12. sajandi palverändurite haiglavaremed, mis annavad sellele ajaloolise sügavuse. Nii, selles Navarreta külakeses siis peaks elama ligikaudu 3000 inimest. Me oleme nüüd võtnud otsuse vastu, et me teeme ikkagi täna selle 29 kilomeetrise otsa. Et meil õnnestus WhatsAppi teel veenduda selles, et see, kui me lähme, seal on meil 2 voodikohta olemas. Ehk siis, mis me nüüd siin teeme, on see, et peame ühe väiksema, lõunaks on seda võib-olla palju nimetada, aga väike tee, väike bagett, puhkame natukene jalgu ja siis on meil veel siit üks 10 kilomeetrit minna. No tundub, et me oleme kuhugile jõudmas, siis tuleme peaaegu siit linnast läbi ja tundub, et seal otse ees on mingisugune söögikoht. Inimesed seal istuvad ja lähme siis vaatame, mida siis seal meile pakutakse. Nii 4 euro ja 10 sendi eest saime siis ühe sellise saiakese ja ühe tee. Aga ma alles nüüd taipasin, et see on esimene kord, kui ma saan teed juua seal, kus pole sanga. No, miks mitte? Aga igal juhul teeme siin väikese pausi, sööme, joome, puhkame jalgu ja siis vaatame, siin on kohapeal ka mingisugused vaatamisväärsused võib-olla, mida ma saan jälle videosse püüda. Aga siis paneme veel edasi. Nii, tegemist siis on Santa Maria della Assunzioni kirikuga, mis siis on 16. kuni 18. sajandil ehitatud renessans- ja barokstiilis kirik, mis asub küla kõige kõrgemas punktis ja on selle koha üks märkimisväärne arhitektuuriline vaatamisväärsus. Kahju, et siin mitte millegi kohta midagi rääkida ei oska. Aga kulda ja karda ja ilusaid kujukesi ja kõrgeid lagesi on siin palju. Aga see on siis esimene kirik, kus ma olen siin Hispaanias olles käinud. Nii et miks mitte. Nüüd on see ka tehtud. Kuigi jah, võib-olla peaks kulutama selle 1 euro, sellepärast et seal on siis näha mingisugust maagilist valgusshow'd. No proovime, vaatame. Paneme selle euro ja vaatame, mis saama hakkab.
ei tea, kui kõrge see lagi on. Aga see on kõrge. Keegi on igal juhul väga palju vaeva siin näinud. Nii, see on meie saksa sõbrast Gandalf. Sain rääkida oma sellest jutust. Nii et please go ahead, tell us, where did you got that stick, how long was it? Yeah, and what has happened? I took my stick from home. My father cut it in pieces for me, and it was like this tall when I started, and it has lost some of its great size. Gandalf is still slowly losing his staff, yes. And I'm thinking out of how to fix this problem, but I haven't really found a solution that We bought keeps me and I have a saw in my survival kit, so we'll and we hope that will fix it. Me jalutasime ja siis siin kõnnitee peal on üks väike linnukene hätta sattunud. Vaatame, kas meil õnnestub temaga midagi teha. Kus ta on pidanud kuskilt siit kukkuma. Et kas siin puude sees on mingisugune pesa, mis meil õnnestub leida või õnnestub midagi muud temaga teha, sellepärast et see on nagu suhteliselt kindel, et ta omal käel ta siit ilmselt eluga ei pääse ja minu teada vähemalt need linnuvanemad ei ole ka sellised, kes need pojad suudaksid pessa tagasi tirida, nagu mingitel loomadel on. Meil ei olnud väga palju häid variante, mida selle linnukesega peale hakata. Laias laastus oli meil 2 valikut. Kas teha mitte midagi ja jätta ta nii, nagu me leidsime, või siis lõpetada tema maised piinad. Ja siis me otsustasime, et loodus on aastatuhandeid oma teed käinud. Ilmselt tuleb mingisugune loom, sööb ta ära, kas siis tema lõpetab need piinad või sureb see linnukene varem ära. Aga kas see peaks just toimuma läbi meie käte, see on küsitav. Igal juhul meie seda otsust vastu ei võtnud. Meist jäi ta sinna nii, nagu me ta leidsime ja nii kurb, kui see ka ei ole. Paratamatult on see elu osa, on nii olnud ja jääb olema ka edaspidi. Navaretast lahkudes jäi meie teele paremalt kätt selline. Teagi täpselt, mis asi siin on, aga niisuguseid punaseid savist potte ja keraamikat on siin omajagu. Ja see toobki mind selleni, et tegelikult siin piirkonnas on see keraamika väga suure pärandiga ja kuulus just omaga selle punase savi poolest, mida siin pinnases leidub päris palju. Ja see punane pinnas on omakorda ka hea kasvulava nendele viinamarjadele. Jalutame siin tee ääres ja panime tähele, et paremal pool on need viinamarjapuud ühtemoodi. Need tüveosad tunduvad peenemad ja siit jooksevad läbi traadid, mille külge on siis ka need tüved seotud. Ja vasakul pool on teistsugusene kasvatusmetoodika. Siin need tüved kasvavad ilma igasuguse abivahenditeta. Nagu ka varem näitasin, siis tüved tunduvad palju vanemad. Väidetavalt on tegemist siis restisüsteemis
kasvatamisega, mis on professionaalsetes viinamarja istenduses, nii nagu neid leidub La Riojas või La Rojas, ei tea, kuidas seda hääldada, ehk seesama, kus me oleme. Ja hea on see just sellepärast, et on parem päikesevalguse kättesaadavus, ehk et siis kui viinamari või viinamarja puu suunatakse traadile, siis see tagab seda, et lehed ja marjad saavad ühtlaselt päikest, mis soodustab jälle küpsemist. Siis on tegemist kasvukontrolliga, mis aitab suunata taime energiat selles suunas, nagu kasvataja tahab. Loomulikult on siis ka lihtsam koristus ja pügamine, just jällegi selle poolest, et on kontrollitud see, mismoodi need puud kasvavad ja mis suunas. Ja siis väidetavalt on tegemist ka parema õhuringlusega, et kuna need lehed ja oksad on rohkem sellised laiali, et siis käib see lõhk paremini läbi. Võrdluseks võin tuua, teiselt pool kasvavad sellised puud. Ja noh, tõesti, see päikesevalgus võib-olla siin alumistel lehtedel ei ole nii hea kui ülemistel. See koristus, no ma kujutan ette, on ka keerulisem, sellepärast et ta ei ole nii horisontaalselt laiali. Ja kasvukontrolli puhul tundub, et need kasvavad nii, nagu need on ette nähtud kasvama ülesse. Vot, sellist teadmist siis viinamarjade kohta. Jalutasime mööda teed, kus ühele poole jäävad viinamarjad ja teisele poole jäävad oliivipuud. Ja see on tegelikult esimene kord, kui vähemalt mina olen tähele pannud, et puude küljes on sellised plastikust topsid. Ja iga puu juures on neid siis täpselt üks. Ja mis see põhjus on see, et tegemist on siis kärbsepüünistega. Nii nagu meil kodudes on puuviljakärbsed, siis nii tegelikult on siin oliivipuudel täpselt seesama asi probleemiks, mis on oliivide puhul siis üks peamiseid parasiite. Ja üldiselt kehtib sama põhimõte, nii nagu ka kodudes, et sinna pudelisse pannakse siis mingisugusest ainet, mis selle kärbse siis enda juurde meelitab ja siis sinna pudelisse ta sureb. Ehk et see on praktiline, aga selle eest mitte ülikeerukas lahendus ja väldib siis ka vajadust mürgitada või kasutada muid kemikaale. Siin on isegi näha, et on kasutusel niisutussüsteem. Tõenäoliselt toimib siis see samamoodi, et nendes plastiktorudes on väikesed augud ja nii kui surve siia voolikusse taha tuleb, siis vaikselt hakkab tilkuma. Siin me näeme ühte küntud põllulapikest, mis siis tõenäoliselt millekski ette valmistatakse. Aga siin on näha, et tegemist on sellise väga sükse punaka, sükse savise tugeva hinnaga. Need on, no, jumalas kivi kõva. Ja sellises pinnases siis need oliivipuud ja viinamarjad kasvavad. Ja nii nagu ma aru saan, siis nad tunnevad ennast selle pinnase peal hästi ja ilmselt annavad ka sellele piirkonnale omase mingisuguse maitse või tunnuse siit regioonist pärit veinidele. Just rääkisime siin omavahel sellest, et meil mõlemal saab nädal aega oma reisi algusest. Et minul tuli reedesel päeval 7:45 läks Tallinnast lennuk. Ja kui me mõlemad mõtleme selle peale, et kas see tundub nagu 7 päeva, kas see tundub nagu nädal, siis tegelikult mõlema arvamus on see, et see ei tundu üldse nii pikk periood. Pigem on asjad sulandunud kokku. Võib-olla parimal juhul on selline tunne, et on 3-4 päeva siin oldud. Kui pead meenutama, et
kus kohas sa keda kohtasid või millal, siis meenutada, et mitu päeva see tagasi oli, on ülikeeruline. Pigem mäletad sa seda mingisuguste kohtade kohta, mingisuguste külade kohta, et näiteks seda inimest nägime Püreneede mäestikes, seda inimest nägime vahetult enne Pamplonat või kuskil sealkandis. Ja ma arvan, et ka siin videodes on niimoodi, et mingitel hetkedel ma olen öelnud, et see on 5. päev, kuigi tegelikult suhteliselt raske on olla kindel, mitmes päev see tegelikult on. Mina pean järjestust ainult nende videonumbrite järgi, mis mind aitavad. Aga kui praegu mu käest küsida, et kas ma nüüd õhtul pean videonumbriks panema 6, 7 või 8, siis tegelikult mul ei ole praegu õrna aimugi. Ja meie sakslasest sõber on võtnud omale plaani, et tema peaks alustama päeviku kirjutamist. Füüsilise päeviku, siis paberi ja pastakaga. Ja see saab olema ikkagi paras väljakutse, et mis juhtus esimesel päeval, mis juhtus teisel päeval ja kas seda üldse nii päevade kaupa ongi võimalik juppideks jagada, et nagu ma ütlesin, et kõik sulandub kokku kuidagi üheks suureks supiks. Oleme nüüd lähenemas Ventosale ja tee juurde on jäänud sellised installatsioonid. Ma kogu aeg mõtlesin, et miks need siin on või mida nad tähendavad, aga tegelikult tuleb välja, et tegemist on ühe sellise kunstikilomeetriga, kuhu siis kas siis kohalikud kunstnikud või kes iganes siis seda piirkonda on külastanud, on loonud sellised installatsioonid, mis siis peaks kokku sobituma selle ümbritseva keskkonnaga. Oleme nüüd lähenemas ühele järgmisele installatsioonile. See on meil siis seekord selline. Nüüd oleme lähenemas järgmisele. Ma arvan, mida see peaks illustreerima, on, mida siin kutsutakse bodegadeks, ehk nüüd on siis mäe sisse uuristatud veinikeldrid. Võib-olla meil õnnestub ka näha mõnda ja ka see videole püüda. Oleme lõpusirgel, teeme seda viimast kunstikilomeetrit ja mul sai siis vesi otsa. Hommikul võtsin kaasa 2,5 liitrit ja tegelikult samamoodi ka varasematel päevadel. Tänase päeva pikkus oli 29 midagi kilomeetrit ehk sellise natukene jahedama ilmaga, kus päike lagi pähe ei paista. See keskmine veekulu on minu vähemalt jäänud 2,5 ja 2,6 liitri kanti. Ja see on meil kohalik põkamees. Siis veel üks kunstiinstallatsioon. No, minul isiklikult on küll raske näha, kuidas need siia ümbritseva keskkonnaga peaks kokku sobima ja kus kohas see harmoonia on. Aga samas ei ole ka kunagi väitnud, et ma olen kunstiteadlik inimene või sellest midagi aru saan. Ju see siis minust targematele silmadele on ilusti kokku sobiv. Ja olemegi jõudnud kohale. Ja ma arvan, et siit samast väiksest tänavast ülesse peaks viima ka meie alberge juurde. No vaatame, peaks kohe oma alberge juurde jõudma. Mis siin linnas on tegelikult ka ainukene. Kuigi need tee äärtesse jäävad majade olukord on selline huvitav. Hello! Hi! I thought you would have
Ah, okay. Thought so too. When did you pass us? I didn't know that. Okay. I will visit the winery. Ah, okei. And this is the albergue. Okei, vaatame siis, lähme sisse ja vaatame, mis saab. Meie oleme siis teisel või kolmandal korrusel, täpselt ei teagi palju, me neid treppe luesime. Siin on siis pesemisvõimalused. Nagu ikka, WC-d, dušinurgad ja ma saan aru, et riideid siin pesema ei pea, sellepärast et on olemas eraldi ka terrassil siis riietepesu võimalus. Siis meie tuba on siin. Tulime tuppa sisse ja öeldi, et valige ükskõik milline nari. Alumised on loomulikult juba võetud, aga siis meie saime seal nurgas sakslasest sõbrale on alumine ja mina siis magan üleval. Lähme vaatame, mis pesemisvõimalused siin veel siis on seal rõdu peal. Nii, siis me jõuame kööki. Siin on selline valgus verendab, aga ei ole hullu. Selline köök, et siin linnas supermarketit ei ole. On 2 varianti, kas siis minna välja sööma. Baaris siis läheb kella 4 kinni ja tehakse uuesti kell 7 lahti. Või siis teine variant on see, et siin on automaadist võimalik osta erinevad toiduvahendeid, mingit makaroni ja kastet ja seda saab siin siis kokku keerata. Aga lähme vaatame, mis seal õues siis on. No, siin on siis sellised istumiskohad. Inimesed on juba oma pesud ära pesnud ja siin üleval siis on kuivati ja pesumasin. Me vaatame need olud ka üle. Jah, nii nagu ikka, mis meil siis on, üks asi on 5 euri. Ma arvan, et see on, ma ei hakka arvama, mis see on, sest tegelikult ma ei tea, kas ta on pesumasin või kuivati. Tegelikult võiks ju ära õppida nimed, et mis see lavadora on ja mis siis sekadora on. Aga jällegi, tervitused sulle, Jay, kes sa kõik selle varemusel meie eest ära kunnisid ja nüüd me oleme sunnitud üksi asjadega hakkama saama. Vot. Ja siis selline see asi nüüd ongi. Teeme oma tavapärased protseduurid ära. Riided pessu, kuivama, voodi, videod telefonis õhtul sööma. Ja vaatame, tõenäoliselt siis linna peale lähme, siis teen sealt ka mingisugused videoklipid, vaatame, millise õhtusöögi lahenduse me siis leiame, et kas me ostame midagi siit automaadist või lähme siis välja sööma, et siin väidetavalt pidi pitsat saama. Mul on hea meel, mul on võimalus kasutada saagi, mis on mu ellujäämiskomplektis. Ehk pole ka see komplekt siis pärast tänast täiesti kasutult kaasa tassitud olnud. Ja nimelt, mida me tegema hakkame, või noh, meie ei hakka. Gandalf hakkab ära saagima oma selle kaika ülemist otsa. Et me, yeah, we're gonna cut this off right about here. About here, yeah. And then we put some duct tape on. Well, we are not doing anything. I am filming. You are doing. I'm failing at it. Yeah. So is that first time you're using the survival kit saw? Yeah, it's the first time. I'm pretty nervous getting filmed. Well, open that up. Yeah. I can actually help you and hold this in place. See where do you want to cut? Nice. Like right here, maybe. Okay. Okay, it's slipping. Yeah. And now start moving up and down, up and down. See, you'll figure it out.
kes ütles, et saagi ei ole vaja Caminole kaasa võtta? No. Ei olegi vaja. Aga täpselt sellistes olukordades, mis nimelt on vaja. See, after 5 minutes you look like professional. The handyman's family had just offended. I'm very sorry. Well, you got it off. That's important thing. And now I think the strategy is to add duct tape here. Yeah. And then hope for the best. We'll see how it works. No, see peamine põhjus, miks me seda teeme, või no tema seda teeb, on see, et kui see ots hakkab ära kuluma, et siis ta ei hakkaks nii-öelda pikkupidi ülespoole lõhenema ja siis ei lähe need otsad nii-öelda alt ära ja ei muutu see asi selliseks lagunemaks, ehk lootus on see, ehk see teip hoiab seda puitu natukene rohkem koos. Õnneks tal on selle terve rull. Nüüd vaatame, et kas see aitab või mitte, et väidetavalt on selle 4 päevaga ma ei tea, 15-20 senti on tal sellest kaikast ära kulutanud. What did you say? How much have you lost already in 4 or 5 days? 15, 20? 20, more like 20 centimeters. 20? Was this tall when I started, or maybe even this one. Oh, really? After the first day it was here, and then it started going down. Yeah, the Pyrenees were not kind to my dear old stick. Okay, we'll see how it works tomorrow. No vot. Jälle üks lahe lugu, mida Caminost rääkida saab. Selline on siis kohapealne valik. Õuna, tomatid, kurki, paprikat, mingisugune makaroni ja assorti šokolaadi ja kohaliku alberge silliga ka veini. Me oleme siin San Saturnino alberges. Aga mis puudutab seda pitsat, siis mul on tunne, et me saime asjadest valesti aru, et seda pigem tuleb ikkagi tellida ja siis see tuuakse meile siia. Sellepärast, et mingisugused inimesed siin suure laua taga juba kahtlaselt sarnased taldrikud on neil seal nina ees. Aga mis seal ikka, kui see rong on läinud, siis on läinud. Me vaatame, midagi me ikka kuskilt süüa saame. Pitsadega tegelikult on selline lugu, et neid täitsa koha pealt saab. Need on külmutatud ja nii kui me ütleme, mida tahame ja 8 euro maksame, siis Hospitalero viskab need ahju ja siis me saamegi süüa. Aga me praegu juba olime otsapidi uksest väljas, et lähme vaatame, mis meil siis... Ma kogu aeg eksin, ma tahan öelda selle kohta linn, sellepärast, et see suurus Eestiga võrreldes ei ole küla, aga tegelikult on tegemist külaga. No vaatame, mis siin küla vahel siis pakutakse. Me mõtlesime ikkagi ümber. Mis mõttes 8 eurot külmutatud pitsa eest kõlab natuke kahtlaselt. Aga samas me ei tea, milline on see külmutatud pitsa. Äkki on ta suur, paksu põhjaga ja väärt oma seda 8 eurot. Ja siis me mõtlesime, et kuna me eelmistel õhtutel oleme kogu aeg väljas söömas käinud, et siis proovime, mis ikka valesti minna saab. Usun, et kõht on pärast seda natuke ikka rohkem täis, kui ta praegu on. See on siis pitsa, mida saab 8 eurost. Tundub selline täiesti tavaline külmutatud pitsa, mis on soojus lastud.